ole THAWNTHU thar mi HRÆNGTE SULHNU PASALTHA THAWNTHU Rinhlui pa zia kan ron chhiar le do ni Bung khatna atangin Chhiartu nang o ni chu khotlang lama chuan a her liam lek to a furlai ni ma sila chhum kara ni tlatur eng moi tak chuan savunga khwa zo chhum in zathum zet chen na chu moi le lungtileng tak mai hian aron chhun sen ria ya chumdang zong a in chu mitlaya ni tlatur chu amoin lungpo atileng bi kher mai pitar le putar chen khat chuan an wang lai hunte an she chhuaka lungleng om tak hian toitotlang phena ni tlatur chu an thlir vong hloma zanria ei kham chuan zo chhum kho tlangwal te chu zolbuk lampanin an fuan khom le mek to a tlangwal chen khat chuan kalpa in na an tum ri hlera nula ho po om mai lovin in chung khura chuan an phesek loma lal in lama po thom a thale to viau mai thla aron chuak deka phingphilip wanglai an soi ang main naupang ho po ponto turin aron chuak le ta supa chumi zan chu thlar kai den zan ani awangin thlaeng amoin alung len thak rui maya lalmuala le bazar veng lama naupang an ponto luaya mi panau pang ho chuan sangal siam palem an chan lo le sakei bu kalwa abuzola zan somthum karya timai main an lo in koi zor hloma mei chenau pang howero an in ti ra me kaya chen khat an lo in saku ilut ve thunga an thla amwangin an hlim tak mewani ni hetiang zana meu hi chuan naupang se en ruala tanga rol thar le tle rol te thlengin muala pontovin an rile lu mai thin renga achang phei chuan veng le veng an inchila an sa hok hlwa thina ni ral khata tanga lo thlir tu chu omse chu khwa zet chu an walung muang om bik em ve an ti hialinarin om zo chhum kholal savunga hi palian le ngo sarwa mai mel po chhelo tak lal ni om re nga thu nei mel pu ro rel thiam le fing tak mayani a akhwa le tuite ngai sak le mangai mi takani a mi chhia le mi tha a en sang lo hle hei wang hian akhwa le tuite po in an ngai na a an lalpa chu an zaru em vekani savunga hian fanu mel thazet mayaneya aming chu dar ching pui ani dar ching pui chu lusei na thlak zinga atluka mel tha le ngai no be si an piang le to om lo mange ti khop hiala tha in alo tuai liana mitam takin savunga sakol no anti huai khopa du omani akelera tangin achip chhuakin soisil na awang hle anyang nula hleitling le input moi tok lalung ang maya no sen her mayani a zo chhum in zathum khwa ama hanter phadeu po omlo khopa tlang mit rual na ani darpui zongin mel thatle fela kopa afingin mi hanti lomdan tok po athiam kher mai mi chetlang walte phei chuan an lal fanu chu kom ena an en manglo lal fanu ani miawa namchom tlangwal tan chuan an ina chuan kai chu soilo a khoi lo kal tur le aleng velte po an mel rel ngam chau hloma heti lai hian namchom tlangwal tan sailo lal fanu ngai zon chu thina thluk hiala ni ome hei wang hian dar pui po tlangwalin an rim ngai reng lova aruk ero chuan an sep rotuina sa hle thung mai heti lai hian pem venga mei thai chal liani fapane chun chal kapa tlangwal lian thel thol le in khai thizai mai a mel han en reng po a mani in ring tok tak mai le amit menga tang reng po a huai sen ti hriat hlia hi a oma tlangwal in ngai tlom le zakzum tak mai Chhiartu zinga po lansar tum ngai lo mi ani awangin mi hriat po hlo te chiam lo hle a mual veng lama te phei chuan a chuang kai ngai lo tuk ati thei ome an din mun sherengin nula po arim ve ngai meu lova chian bulfuk po ne em lovin mani tlei hian a tlei ve hle rengot mai ani ahun tamzok chu ram lama amang mai china kho chunga an khat awang hian mi chen khat phei chuan mi khwal tlangwale moti in an hai chok thin reng ani namchom tlangwal ni om lo takin a mel la chu a thawwa mai si khoi kholal fapa emoni om zok hle a mel hi apu a apa mel hi ala mungai mia lova a chanchin la a shengai helo
anu la ina shil ngai bok si lova zo chhum khomi puite zinga po tunge challian ni pasal chu ti hria reng an om lo kum enge mozat kalta khan challian ni le afapa chalka pachuan zo chhum khwa hi an ron lut ve roi maya pem veng lama in beng bel ve in tu kho kha ngai sak po hlo manglavin an kho sa chho ve ta no no a chen kho veng te an tha a chuan cham em chuan an ngai bik lo tuna chuan chalka papo tlangwal alo ni ve to a kong tin renga anu chu a chhok jang khai thei ta viawa ramlam na chu a chan puala ada chot mayani na a tho na sat chin em awangin anu po in hau fiam hial chin a fa patne na chuan taya indim ve deuh chin ro khwa te hian tamla chian te kom ve chin ta che ramlama ringot ital tam mai hetiang tur ani ngai lo a han ti chumte po in a fa pa chuan kanu mizinga in thlashung de ka ai chuan ram hnuaya ma ni du dan na hinwam ka ti zo ka sin na tho hi a shi na reng ka she leinem ka taksa po in angei zok da in ka shia ti in alo chang mai thin ani zan khat chu zol buk lama chuan pa le upa ho anin kom khoma an khu pa an puan ven suin an vai bel chu sepa mong pon tharin an benga titi khochang soipa in an pak khumol mol renga pasal thale mi huai sen chan chin te an soi ho nak lai chuan an kho pasal tha thang phunga chuan kan soi na me ka so pen venga mei thai chalya ni fapa chalka pa anti emoni so a chan chin han soi chwa ve reng ka du dewa nikum masalam dai tok vokniak zon thladed laya sapuin thangkhuma ase hlum tak kha kan la she hlom o me mo chule chun kho en lai takin an waw maya ase hlumani kha khami chum khan chalka pason hlaw map lovin thangkhuma se tu sapui kha chem tum nen chau hwai sen takin zuk belet ngama mole atia akhu pa apwan sui chu phelin adara anbat te a asoile tur ngai changin midang chu han longoi thapa thangphunga chuan avai bel chu a han fop le shoka chuta thu soi lai chu a chun zom le ngal zata khatia sapuin thangkhuma a han zuan nu khan anupui chu chanpui tu a vina che ta chula chalka pakha alo omnai hlawa rang takin avatan phei ngala sapuin thangkhuma alo bo bedrun lai a mu chuan engkhosoi set lo chuan a ipte puya changin chempui a phor loka sapui luwa chuan a sa ta pop maya sapui chu a inthiar fihlim rang te asin atuka khotlang thinrimin kan zuk hwala luang pik bona alo tom vei khora ching holipa in akaplum ta ni kha arwang chukan enchianga alu vun chu khap chen vela thuin alo kakrwa maya alu ru po alang hung maya chalka pan atukhum lama asa na lam kha zung zabeng vela kak thui ni in athuk zong phei chu zung chal chen vela thuk ani ome ala nau pan ang ai na kutlak ana ka han ti khopa athi sen chuak rengot po kha chaupui tham ani ang ke pui hliam kol meu po hlaw mia lova chutia rol tharte main chempui nen ringota a han ma chon ngam chu makhi kati em maya anung changle mi zia ka en thlazui ta deuh renga athlamwan pui omdon hle in ka sia amit meng te so mi huai sen mit meng dik tak ni in ka mu a amit menga asar azam tel tlatani kalaurin lok ange in ram daila angamin ama chau po in si puingo te khwan zan ni thum riakin aram chuak ngam tat maya silaila anei der silo maktakani khulai ngo puizet khuchu ke ngei po in kanel lo ruk em ani a karam wa chumin thil hlo om deuh mai ka tong nge a mi te chi khai le ram wa that ngam lo na mun bera po ama a azukria ngam ngat dana changte hian mi saleng dor zong ani lo to pangti ka sia ani ti in chalka pachan chin chu a han soya midang chuan ngai nom ti tak hian an lo ngai thado to hlama chutiang khopa mi huai sen an khwa in an lo kol rengani ti an han sia chuan an thohwai hlom nge ani valupa than chunga chuan ngoi te u kan tlang aw pa nu pui thi nu loka kan khodai vela thil thleng kha chu amak ve ngot mai alo ti zawa thang phunga chuan an soite choka
kan sairam chua lai ngang kha ani a khami chuma thil thleng kha chiang puang lo takin kaloral khat hriat ve riai ruaya sai manipa nangin han soi chiang nge la mole ti pa in avai bel ek chu chhuat onga chuan an khong thlako kova than chunga chuan nia kan tlang aupa nupui khasar thi ani awangin khwa lu pui lovin dai pona a thlan tur kan lai sok soka kan phum ta kha ani a zanlai ar khwan hun om vela kan phum fel man shama khamizan khan mak tak main kho chunga ar an ai vak maya uila kha kholaya an phi ruaya an uwa an bau chwa mai boka rol thar chen khat thlan lai te jinga mi a masalama kal te po kha lau lu tukin an ron tlan let le a kan lalpa lungdo bulvel nimbuk kar atangin thisen tharlam tak aron chik chuak puat maya kan om le kan bana te chuan thisena kai nyang nuang mai boka multhi ading sung maya inti pachan tum viau ma ila thawa minman tata nuam lo ve du tak chu ani mual veng lam tlangwal pakhat lau lu tuk po athidang hiala lukol ro tin anazui nge ani kha makle deu mai chu athi atanga kar khat nu vela pasal tha sai ka pale anaw tlangwal te po an lova changa an zan ho chumin fe kong chol mun thlen ma deu sia khan tlang au pa nu pui nge mai kha an mu lai nge naron in lara saika pate chu aron nui war mai ani omasin ama saika patak phei chuan chete ma ina hlau lovani oma anaw shwai te ero chuan an hlau na samaya zun po an che thot mai hi ani ome anni po kha lukol ro tin andam lo zuya thilava ruangin an ron dam chuak le sham zo kalom khami hun lai vela kan kho che vela thil thleng kha chuan min tiral chitlang kher boka tlangwal doi zep deuh phei chu zana po an chian te zinga lo chuan an chuak wak ngam der lo a han ti a zo chhum kholal thir deng ruma po chuan man kumloka pangen mual kan zuk nei kum kha in la sheve renge mo chule khami chuma thanhira pa lo wa na laya angiau thingki kha ania makkati em chu murake ka khwang choi lai ata to laki lo shim ni hiana langa athingla kha patling diar ve zetalian ani ome muwan lain buche nan alo mang chhal zana tang reng mai khan thanhlira pa khan mu mang chalo pui nei china amu manga chuan a mer hriat mi po ni lo pitar jang kul khin khen to le samtruak war vo to hian ilo pomla hi chwa san ro ani lo chuan i chunga van duaina a thleng nge yang ti in alo shil thin ani oma ma se thanhlira pa kha pangol tot le lulul ve zet mai alo ni kher bok nen mumang mai chu ti in ngai poi mo du lovin awad lui zela awa ma ba ka chuan pi le pu te du lo zong tak mai thingzik bul alo omle tangala a chhiarnte po chuan hlau thon puin alo wa lai chu chwa san le mai turin an ron hloma ma se ama thanhlira pa kha papui thu lo zet mai le palu lul top thang alo ni a pi le pu te pui thu na lam chi reng poi sadu lo lui tlat mi alo ni bok nen a chhiarnte thuron chu barakhon atum der lo maya ngiau thing ding khung mai chu an han kitta a alian boka ading thim rut maya thing sam a wai boka chura rual zet zot chu ani to ang khami kum zet kha chu ruwa tui angalin kumdang anga chau thla chawmalama lo hal khati chi to ni heksu waw thanoi lama sangar a ro ang lekin ni thara lo kan hal tamai mai kha ani a khami chuma lo har ziala kha zep thu cheng lo khotlang in bu chi kan mut kim to ang ti a chuan thanhlira pa chu adam lo ta char maya atong vai bual renga atha te po kan kova kan bol pu in dai bolin athoya ma se chachuak zo ta lo chuan athi zui tamai ani khwang choi thade to nu bu anga pui mei to ang ti hun vela chuan an lo laya thing tu luang lian em mai mu van lain an ki ma abu che nan an mang ka ti to kha khamak tak mai na bo ta dai maya lo mong lama thleng thla ni se bu le thlai adel cherem rum om si a berul le chang khazam na ani a berul le chang kha chopina bo bia mai ani
mihring hnu hma engma a awm lova tin a bul velah hniak hnu hma engma zu awm hauh lova ti in amak tih zia thu chu ha hi pin a han soya midang pawh chuan makan tih thu in an lo tui hnih ve tliar hlawma valupa than chhunga chuan pi leh pu ten a thala ve a thiang lo ve an lo tih chin to ngat hi chu poisak lo ngot tur ani ngai lo ve van duaina hian min tlak buak le nge thin ania a lo ti ve chara le hon ar alo khuang thliaya valupa thang chhunga ti lo chu an chin ta diala tlangwal nula rim pu an ron ho sap hloma mutna tur an pha soka an mu hil ta thuai hloma thi chin tharal lam ani a khwa anuam lovin ru asi senga kho hoi pu anuam lo chhuma jing chuai renga van lama ni se ruwa tui pai chhum ung pui hi a in tol dul renga kot kaila ran ek nen adia koi zek zuk reng mai boxi kum khat hun chiara chuan a she umber tha aniange ti tur ni ma sela thal khoro lai le khasik le fawang hun nuam tak ti thak hlel om tu alo ni ve a changa thlina tak ne na tang rual ro in bang aron thele chet chin te po chuan lung te po atileng don mai chumini tuk chuan e khama po chuan fe han thlo na tham po ni chuang lo hian anuam lo tokin ro asi sor renga savunga mu hil changhar chu leika puya zunzungina chuak zoka alud le tur chu a han hoi kwal vela chum jin na satawang chuan an kho hwal tu tlang lo nai ber pu a mu theilo kot kher chu arwa khwaya are rui boka an serwal te po ta chuak pe lovin in hnuai lama an bok hloma ruami si seng chuan anan hu thei mai doni na sia a alud le ta a afanu nei chun dar ching pui chudam lovin khumpuya alet renga nimin lama a chanu ro pari te ther hlo muna a fe ve chu inaron thlena tang chuan a khwa sik ta char maya zan khwa main pangdai lai po nei lovin khowar ara khwanga atong vai bual reng mai bok si nen an fe naram lam ngot mai chu atong vai hla ani mai si a khwa a hanwara jing dai po nei chuang lovin apangsa chu angai pat reng maya dar puinu phei chu meichhia ti taka a hlau thong ma le zuala amit tui aparol kwang reng mai a om ve tho mai dar pui chau hi an fanei chun ani awangin duat pu an duat le renga dar pui la hi anu le pa ti bula chuan nau pangchhia ang main apang chang ve bok nen hetia khumbet tak mewa a han tluk ta ka phei hi chuan an ril ru amang ang tak zet reng ani chumi tuk pum po chuan zialam apan thei ta chuang lo chu apa chuan bol pu a thoi tir ta a chuta po chuan damti om ta heklo bol pu in an thoi le a aladam ta chuang lova a tong vai ngai bok chuan ala tong vai ta renga a tong vai in ramlam hlir ala soitak renga wang chuan thako angai ta ani an khop asal thale thako hong thei tak mai thang phunga chu dar pui thako tur chuan an kaltira a han tong manga chuan an fe na te lo waw lui mong kung lian fashion main azar khu duai mai an tlai hodona an in silna kha chu mong huai chuan dar pui thla chu alo man ta ni nge ina langa he mong ra chu atui mel nge mai kan e chin ti ang ti te thlenga atonga wang chuan an ring ke ta ani thang phunga chuan dar pui thla chu azuk ko ta nge ya inaron thlen po chuan enga ang chuang ta ozong si lova a ko hong lo top ni ina lang thla ko hong thei dang ten an han ti ve po chuan eng a ang thei ta chuang lova savunga po chu amang ang ta hle maya alo rei tela zo chhum kholal fanu hmel tha dar ching pui po atlakiam to maya anu la in mut po mumu mal thei lovin chun zan zum tak mevin avil chot renga ani la men po ameng pe der to silo dar pui pa chuan kadar pui tha ko hong thei reng lo mai chu awamang an thak vele ko hong thei hlau te om sela zong ka silai pakhat zo khi ka han pe mai turania le ma ni fa te dam nan chuan enge ka uizo ang ni ati chuak hial ani tlangwal nula rim na ale zolbu ka te pa ho om khom na hmuna pia nga dar ching pui thla ko chungchang chu an soi chuak le thina
pasal tha ke kani inti chinte meu po in an ko hon theilo chu aman tu huai chu alulul hle ani an rin thu te an soi lai laya valupa than chunga chuan thako hi ti na mai ani lova huai sin hle anga yani a ko du khan hlauna chete po anei tur ani lova chuti ani lova hlau chung chunga a ko ani vai chuan aman tu huai khan a thaman kha a chwa du thin lovani ti in tlangwal ho bula chuan han soya tlangwal pakhat chuan chuti chu thangvela pa po khan hlau chung chungin azuk kawanyang chumo alo ti khawa mi then khat chu an lo nui ru deuh tet teta than chunga chuan thang phunga hian anupui ti chau lo chu hlawa nei hleinem alo ti vata tlangwal ho chu an nui ta dar dar hloma an hnung loka ngoi renga lo ding ve reng thang phunga meu po chu alo khi ve sun sun mai challianin an lalpa ina fanu dar pui thla ko ho theya piang nena ka silai pakhat zawk hi ka pe ang ati thu chu lo sheve a silai chu a fapa chalka patan alo odru ve hle maya a chan pu a fapa in silai o zia hi a sheru ve reng si a anni ang tan chuan silai te chu vanara ang mai ni in an nei phak chi rual la ani si lo chala hian dar pui thla hi a ko ho thei hlau te ani zongin silai chu anei mai don ani si a ma se thlahan ko tur meu chuan a fapa chu a hu phur pui ru hle boxi pasal thatam tak po inan ko hong theilo ani si a engpo ni se a fapa hne na chuan thil omzia chu shilve shim shim tha ina shia a tuk chhuana ei sok soka a ei kham ve le lo lampan chuan a chuak zui ta thuaya chalan anu mel a mu chuan makti zet hian kanu engei ron ti dona tingei ron fe ve du kherni alo ti sok soka anu chuan a kan thloma po ka mukha to si a ina tomreng zonganin ometi in karon kalmai mai ani hi ti pa in thloma chu a thlir kwal vela an bu te chu thale ina shia a anni nu fa hop khopna na zong an thar ve ngein a ringani tham chunga chut cholpa ina nu chuan taya kan lal fanu dar pui kha adam lova anahle ani omasin atha kowanga ya ma ase tu ma in dar pui thla chu an ko hong thei silo kan lal pa pu amang angle maya a fanu thla ko hong thei piang ne na silai pe ka tu masin ti in akal chan ber chu a han soi chuak tange nge a chala chu angoi wangwanga silai chu a odril ru hle mai ma se thla chu a ko hong thei do nem ni voi khat ma ala ko chin ngai lawani si a pasal tha te meu po in an ko ho thei lawani si a anu hne na chuan chutianga kan kho pasal tha te meu po an beidon to si te chuan ke phei chuan engtin nge ka zuk ko ho thei te lulang ni a han ti a anu chuan ani khop mai ma se beidon nan tal po izuk ko ve reng reng aniang chu I hlo tlin hlau phei chuan silai I hlo don ti na ania ti in a fapa chu a changa chala chuan silai chu a odril ru hle si a an lal fanu thla ko tur chuan aril ro siam fel tange nge a anu hne na chuan ani le ka han tum chin pawanyang chu engroi phei zong kani bikin ka ringlo ati a anu chuan engama ma in an beidong ngal ngot ngai lo izuk hlo chamani le I hlo chamani maya engma chan pha na tur la a hek lo I hlo tlin ta hlau le I pualin silai inei don ti na ania ti in a fa paril ru nwal lu tuk tur chu a han fui pa a ti chuan na po thok zui ta lo chuan an ho dun tanal nala chalka pandar ching pui thla ko atum ti an sha chuan mi then khat chu an nui zaru hle maya ni e chala hi mi eng ange ani ti an la she chiang thlat si lo ramlama tap chot thin ani awang hian kho chunga mu turin a khat hle a ama she chiang lo tu te tan chuan an lal fanu thla ko a han tum ve ngot po chu lo nui zat tok an omani po in an dem om shan lem love thang phunga ero kha chuan chala chu aring tok hle maya thako dan te chu shilin hlaumya lo turin a fui pa mul mola diktak chuan dar pui thla a ko ho theilo na chan po kha engdang wang ni lovin tunma zong pu a ala shiat ngai lo hlauna enge motak ane wang ani
voi tam thla kovin alo thok chuak to a hlo cham tumla anei ngai heklo ma se dar pui thla ako tum zeti ro kha chuan a hlo ber po sheshang lovin a multhi ading sung sung mai ani kha hei wang hian chalani na po iril ru in engma hlo nei sula chete po a hlo na inei chuan I hlo ting lawang ti ina shilmul mola chala po chuan kapathang ichunga kalome ka hlo tlingang chu ka ti bik lawa ma se ka zuk ko chin ve shim shimange ati a thang phunga nen chuan lal in lam panin an luai chuak dun ta ngala lal in an va thlen chuan mi an lo om deuh thupa chala phei chu voi khat ma lal in ala chuang kai ngai lo ani awangin a zakril ru hle a thang phunga chuan savunga hne na chuan lalpa he kan naw hian dar pui thla chu ka zuk ko ve chin reng reng ange atia a hlo tlingang phei zong ka ti hau lo na in zuk ko chin ve reng reng te se a han ti a savunga chuan a tha alom beidon nan tal po zuk ko ve ta kang miang mole alo ti ve mai boka chuta chalka pahne na chuan tlangwal ishiat angin dar pui tha hi tu ma in an zuk ko hong thei hau lo maya beidon nan tal po min zuk ko sak ve niang chu iron hlo tling hlau ti ani zongin ka silai pakhat zok hi inei don nia a han ti a chalka pachuan ka ko hong theiang chu ka ti bik hau lova ka han be ve chin shim shimaniang chu ka ti thei to ka chuan thei top chwa ka tumange ati a savunga chuan chala chu en vung vung pa in kha han ko tur meu chuan ila naw deuh lo mole thilna mai ani lo zia chu a ko to ten an sia a kan thla ko ho theber la in a ko ho zo si lo engpo ni sila I han be ve te pawanyang chu I ming hi kalo she ve ta zau zawa hei thang phunga hian a fak viau mai chi a I mit menga tang rengin hlawi nei wakin ka ringlo engpo ni sila vo ina chuan izukal phot mayanga kotkaya tang hian ilo ho chu kalo thli rengdon chi ania ati char chara chalka pachuan ni e theitop kan chuanga karon hlo thling che kang chumo karon hlo thling ta hlau ani po in isilai chu kanei sak thei lawang che kan lal fanuta na kati theito ka hi chuan engma ka phut love ati a ti chuan dar pui tha ko tur chuan chuak ta a ahnung lama tanga clear zui wang wangin savunga chuan ilanau pangle na a tlangwal huai sen tak zong ini don khale zukhlo tling molang che atiru sapa tuk chuan e khamin chala chu man mo lo takina in siama fere san vela chu fun le tui thol akin a chuak ta a fei chhor holin a fei mora chuan tu thlo akhaya a hol zong chuan a in khak ril rel zela kalkonga amito te chuan an enzui vong vong hloma a fei hol le a mora tu thlo in khai te chuan tha a ko don ani ti a hria tira lo biak a thiang lova lo bema sila a chang tur ani hek lo ro pari te lo chu a zu thleng ta a an fe lo ni tak alo ni a are vong vong maya lo monga chuan korte a oma korte ral le lama chuan mong lian fashion mai hi ading thim khup maya tham tlai tlana a han thu ha dam hleka lo mong lam panin a chukta a lo mong thlo machina tang chuan mong za ron in vokai po a hla lo khop maya thlo machina tanga dingin dar pui thla chu a kota a lo hong ro inu le panan ngai che I u le naute I pi le pu ten an ngai che I u in ka ngai to che kalo ngak renga che ti in voi thum a han awa boruak chu are vong vonga thom sha tu reng reng om lo chala chuan a han ngak deuh wang wanga ma se thom sha tu reng om chuang lo chuta mong kung bula chuan phun deuh bulbul thom ni om tak hi a han sia a makti deuh tak chung hian avapan hnaya a hnai tial tiala phun thom po chu a zoi ve tial tiala mong kung om na lai ava thlen chuan tu ma hmu tur an lo om bok si lo makati hle maya mong kung bulvel chu a fai hliawa a bel tlun boka chala chuan sa in ria nan an mang thin ani don hi atiril ru neu newa an lal fanu thla chu a ko hong theilawani vai chuan dar pui nun na chuan atwar don lawani ti po she chiang em ani chuba ka anlal pa la khan be seina ne na lo thli rengi mukha ani om si a chungte awang chuan hlo chamakir le chu atum hau lo mai mong kung hnuaya chuan thut chol pa in ti dan tura ngai tu awang wanga
chutiangoi renga alo in ngai to aveng veng lai chuan chala ti in anung lam atang chuan an ron ko ta thut maya chala chu har chuak zoka rang takin a hoi chuak ngala ma se tuma mu tu reng an om chai si lo ola kha she chianga in ti hle si a atu tak chuni chemo atiril runau nawa chuta le khoilama tang nge ti po sha lo hian chala oma tak chuan eng thilemoni hian aron deng dot maya chala po chu aphu ve thel nge nge a athin rim chuan mai tak che u chuan le atu chu nge mo in ni a mi om hle lai te min han ti bai khang lan ve chu ni in ngamani chuan ron in lan ula ilo in sual te ang u tia in sho sa chungin handing chuaka achem pui chu phorin mong kung chu avel kwal that thata chu ti lai chuan an lal fanu o ti shat ngoi hian min chan sham ro ti in ron aw vai chala chuan dar pui lo zam hlek su o nangma chan turin karon kale ti pa in thla ai thom omna lam chu apan ngal buana dar pui o chu azui ral tiala mong kung chak loka chuan atop zui ta maka chala chu manmo takin atlan chho ngala mong kung chak loka chuan kham cheng chezet thi alo oma chu kham bul loka chuan puk ni om tak hi alo om reng chu ni in abulvel chu nimin abo kha deuh luk awangin a shesa lo tan chuan puka om ti po sha lo hialani chala chu pu kotlanga dingin puk chung chu a han bi a ma se thim em awangin engma mu theilo arim che em mai le ngala mei cher tur siam sok soka ti chuan puk chunga chuan a pen lut ta a bak puk ni mai oma moi hian puk chunga chuan bak an lo ther fur maya an chik ngora mei cher eng an han mu nu phei chuan puk chunga chuan an thlok kwal supa chala chu ron be tum ni om shimin an ron su thoi le thuak thina rin ai nan kol zek le ngal chala chuan la mei cher chu avilik kwal sek reng mai puk chung chu zau takani lem lova chala tan pu chet vel a har sa hle ani bak thin khat chuan a mei cher ken lai chu an ron su tek le chok thina aban vel po an ham thi sakning nung to mai chuti chung chuan chwa le mai atum hau lova an lal fanu thla man tu chu he pu chunga hian om nge aring tlatani bung khatna atop ta e